Egbe míalé ŋku ɖe abebubu aɖewo ŋu. Míalé ŋku ɖe abebubu aɖewo ŋu eye abebubu gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa, ele gbɔgblɔm be dzetutu be ne ame srɔ̃ ku ko womagaɖu nu o mahã. Dzetutu be ne ame srɔ̃ ku ko womagaɖu nu o mahã. Eye nu ka fiamee abebubu sia le mí? Abebubu sia ele dzidodo fiam. Abebubu sia sɔ kple lododo si gblɔ be woléa aɖu ɖe ta hã wokpea dzozi. Woléa aɖu ɖe ta hã wokpea dzozi alo ŋu nɔa nume na ame gake womia ata toa exa. Ŋu nɔa nume na ame gake womia ata toa exa. Abebubu sia kpuie ele mía fiam be míado dzi le nuwo katã me. Agbea me míelea, nu kpeke amewo míaƒe mɔ me va ge gake le nuwo katã mea, dzidodo ye akpe ɖe mía ŋuti. Hadzidzi aɖe gblɔ be, dzidodo ye nye agbenɔnɔ ƒe atike eye dzigbɔɖi nye eƒe atizɔti. Eya ta agbea mea, ehiã be nàdo dzi. Nyemenya nu ka me tom nèle o, nyemenya nu kae le wò mɔ me o gake do dzi. Ne èdo dzi la, àɖu dzi godoo. Abebubu evelia si ŋu míalé ŋku ɖoa, ɖetike be hamee yewonɔa hafi kɔa nu alo ɖetike be hamee yewonɔa hafi kɔa kpe. Abebubu sia ele mía fiam be mía katã mía nɔewo nu ko míele. Ele ame nɔvi ƒe nuvanyenye fiam be mía katã mía nɔewo nu ko míele. Ta enyo be míalé nɔvi si, míawɔ nɔvi abe eŋeawo ene, míawɔ nɔvi abe ƒometɔwo ene kple susu be míate ŋu ayi ŋgɔ kple susu be etsɔme nyui aɖe nate ŋu asu mía si. Ke abebubu sia esɔ kple nu nusɔsrɔ̃ ɖeka yi ne gale emea, emía fiam be ŋusẽ le ɖekawɔwɔ me. Ŋusẽ le ɖekawɔwɔ me. Ƒome yi ke me ɖekawɔwɔ le la, ƒome ma yia ŋgɔ. Eya ta nɔvinye, mina míawɔ ɖeka kple susu be míate ŋu ade ŋgɔ abe eŋe dukɔwo ene kple susu be míaƒe ƒomewo ate ŋu ade ŋgɔ akpe. Ne abebubu siawo do dzidzɔ na wò alo nye nufiafia siawo do dzidzɔ na wò eye nèdi be yeanɔ wo sem wo katã ɣi la, ne mèfollow ma, follow eye nàshare kple ame geɖewo.